Alright, nos ta live atrobe un bia mas ku Soppy Mix. Bon nochi, bon dia, bon tur kos. Depende ki ora bo ta tene podcast ki of bo ta wak. Welcome un bia mas den nos show. Nos ta tin un tremendo show. Siman pasá nos nos ta tin invitadonan Luan Peters di Departamento di. Hey, wara, wara, mi haibo mic. Ja, dale. Departamento di Impuesto. Y nos tabatin Sharin Luidens di Censo. Censo. Asina bo ta Sophie Mix di ta un otro tema, tu siman ta un otro tema. Y siman ke se toma un otro tema, ku ta e tema di salud. Pero prome ku nos kuminsá, nos kier agradesí Subway ku nan shete lokalidat rond Aruba. Bo mesa tur dia tin un combo pa nuebe nobenta. Eigenlijk no, bo por kies entre shete combos tur dia, nuebe nobenta. Bo ta bo pan, bo cookie, ku eigenlijk no ta bon, djis ku bo ta hesa dikon. I bo ta haya bo koe bebe. I bo ta haya tambe Tech Trading. Danki na Tech Trading ku tambe ta forma parti di e show. Nos tin Giannis Group ku semper ta provide nos e koe komenan i ambiente. Sí. By the way, Giannis tin pa lokalnan no, 30% discount si bo bai kome na Giannis i Moak. I check pa nan Christmas menu. Bo por check riba nan website, nan tin delicious menu. Bo nan bin ku un kaartje tambe, bo ta ku un loyalty card kind of Loyalty style. card, correcto. Dus mas bo kome na Giannis, bo ta spaar bo puntonan. I tambe danki na Seitar ku ta mantene nos komunika Tur dia y nan tin nan paketenan hybrid, no? Ta cuminsando na scoy Nuffelring. Dus danki na nos patrocinadornan. Prome que tur cos, ya noticia di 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 mi kere di dia, Diego Armando Maradona se acabó. Yes. Pero ya, ban sigui di bia awe, awe nos ta cuminsa, nos ta papia di Training, di di health, di Fasting, fasting, nutrition. Hopi kos. Y ya, mi ta kere nos tin un hende mas mihor awo na Aruba ku Rene Wild. Dus Rene Wild, welcome. Bon nochi guys, danki pa invita mi na Soppy Mix. Bon nochi, bon nochi. Y ban wak kon nos por yuda e pueblo ku algun informashon tokante salud. Manera bo sa, sin salud bo no tin nada. Exacto. Asina mes. Mi ta duna un ehempel semper wak e guy di Apple, multibillonario e por hasi nada, el a muri. Bon, Juan Diego. Tambe. Millonario tampoco por hasi nada. Salud ta hopi importante, si. Oh, ban a cuminsa prome ke ken ta Rene Wilps? So, ba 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 lanta semper den training of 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 di con con? Actually no, actually mi ta ta un DJ kinan na Aruba, den mi, ban pone den mi añanan mas yong. M'a traha Scaramouche, m'a traha Visage, ta dos club. Un di dos clubnan mas famoso ta tin na Aruba. E tempo ei, jammer cu ta tin telefon nos no por a firma, pero ora mi papia cu hende mi ta splica nan Aruba ta full un otro pais, pero totalmente un otro pais. Magina bo cu tur anochi 2000 hende den un club. Awendia Por ta djaweps anochi tin par di hende, por ta djasabra anochi tin diki hot. Pero awe tin yen club si, no? Si, no, pero e tempo Aruba ta ta tur anochi nos ta ta yen yen, ta papia di 2000 pa 3000 hende den un club. Dus e ta ta un really happy island e tempo ei. Y despues di nan, ya, mi mayornan di cu mi ta basta pa pasa pret un rato. Nan a post mi pa Hulanda, anto einan e kos bira serio, anto einan mi a drenta den fitness eigenlijk, i training etcetera etcetera etcetera. Ki ki edat nos ta papiando einan? Vamos pone Teenager. 21, no? 21. 21, 22, si. Dus prome ku 21 bo ta ta bati kaya. Si. Letterlijk. Honestamente si. Mi ta hunga bala tambe, pero na nivel haltu. Mi ta hunga double A, baseball, pero mi ta ta bati kaya si. Pero ora ku mi so ya, ami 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 konosé bo, ya, mi di ke mi a train ku bo den pasado tambe, ami konosé bo manera kai Hopi strak, hopi kos. Sí, Yo no sí. suak asina bati kai, ta sta ali y e kas. Bon, no, mi ta traha. Dus mi ta, Aha. eigenlijk, mo mo bisa mi ta bati kai, mi tabata traha. Dus mi tabata trip, mi tabata traha si, pero ya, kasi bo bisa tur anochi, paso, mane mi a splika, e tempo ei Aruba ta tin, ta ta ful otro lugá. Tur anochi e club ta yen, dus tur anochi tin trabou. I e trabou ta trabou serio pasobra ku Ya, abo ta responsabel pa hende nan baila, pa nan gasta, etcetera, etcetera. Mi no ta un gran bebedó nunca, dus mi no por bisa atrobe e mi ta forma parti di Baticaya, ma di dal un par di drinks di tempo ei sí, pasobra mi ta tin un allowance, por ehempel, di mi como DJ mi tin un allowance di 2000 dòler pa luna na alcohol. Kiko? Sí, nan ta ta hacié pasobra ku ora mi invitá Jeff, por ehempel, mi ta mand'é un drink, sign e, anto Jeff ta kere kumpra. Mi ta bai riba esei ku bo manda abo, dus ta tin un triki na nan. Ta get the. kickstart. Exactamente, pero mi no tabata un gran bebedó si. Pero si, ya, m'a trep hopi si. Anto pero di e tempo caba bo tabata into e training caba of ta despues? No, bon pregunta. Pasobra mi ta tin, mas no solamente den sport, dus e sport a keda den mi achterhoofd semper. Ke mi por wel i toka te seis or mainta bai drumi, mi ta ta lanta por ta 2 or, 3 or, 4 or, bai hunga bala of bai hasi algu, of bai sport si. Dus e sport a keda, anto bo einan bo ta wak tambe ku si bo lanta un bo yu ku sport komo achtergrond, sorry, hopi stabil, e ta bai keda den dje, pasobra e sport nunka bai laga mi, aunke e kaminda di DJ ta ta bai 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 bai, mi a keda bai riba e sport. Ora mi a Hulanda di mes mi bai sigui toka tambe pasobra ya, mi ta gusta, te ainda mi ta gusta muziek. Ki tipo di muziek bo ta toka? Bon, e tempo ta eighties, dus eighties, pero ora mi a Hulanda, Hulanda ta full otro kos, Hulanda tin eighties, ta tin otro kos, pero mi a trabou na Scheveningen na un club ku ta ta toka e tempo ei house a kuminsá bini na moda. Anto ta tin un amigu ku ta ta ya kaba riba e sirkuit, nos yama sirkuit te gana manera Tiesto ke nan ta riba e sirkuit internashonal. Ta tin un amigu ku ta ta medio subiendo, anto mi a kuminsá pega su tras. Ke men op gegeven moment mi ta ta gana bai toka na fiestanan chikitu si, no manera Tiesto, pero tòg 1500 forin pa 2 ora, kual ta kasi un salario e tempu ei. Dus mi tabata subiendo anto por ta mi por a bai richting ei, mi ta bisa abo ku no, òf ku si, pero mi amigu a haña aksidente di outo anto esei a spanta mi. Anto pero el a keda totalmente na werki. Anto mi a bisa no, mi no por keda ku bo sport pasobra e koki si bo sigui bai bo ta bai e mesun kaminda pasobra bo ta kore di mi ta bira Den Haag, mi tin kore bai België, tin bia kore bai Essen na Alemania, kosnan a kore bin bek i bo ta pega soño i ay no bo sa bo ta bebe tòg etcetera etcetera anto mi a lo mai koe. Lo mai full. Si. Dus bo no ni keda hasié pa manera bo mes hobby of Si, na si, si. kas? No, hobby si, hobby si. Kier tu bai na kas mi tin mi set. Mi ta tin hasta un, mi no sa si bo yega bin dja, mi ta tin un happening hunto ku Lalo i Gisette Cruz. Nos ta teme el e, sha, mi kòrda nòmber muchu bon, pero nos ta ta na Pinchos. Ta tin un bia pa luna manera un happening, anto mi ta toka lounge, lounge house. Anto de, bo sa, nan ta bin dal drinks, etcetera, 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 etcetera. Esei ta ultimo kos ku mi a hasi den muzik. Si no ta e fiestanan di Chando back to the eighties ku ya, awoki no tin mas, pero. I ki Sí. tempu bo manera switch full ku ya, paso bo bo a studia training, bo a studia kon pa kon kon, dus kiko eigenlijk bo a studia na Hulanda of of kiko bo a hasi ku bo a bai full into e fitness? Bon, mi tata traha na Loke tin sei talakinan yama PTT na Hulanda. Anto atardi mi ta bai gym. Anto e guy ta di para mi ta gusta yuda hende. Anto di ku mi wari mi ta na bo membership free. Basta bo mi ta paga bo membership free, mi ta paga bo skol, pero despues di trabou bo ta bin bo ta sinku pa nuebe bo ta yuda hendenan. Mi di nee kon por laga boso ya. Free anto mi gusta e koki di kon no anto ya. Na Hulanda bo ta siña ku papel ta tur kos. Dus Sin papel, bo por bo por ta con bon cu bo kier, pero bo ta siña cu bo mester bin papel. Mi di wèl esaki ta un bon chèns. Anto asina mi a bai Papendal cu ta e e Comité Olimpico di Hulanda y nan e ta. Y pa un aña y medio largo, paso awendia bo por habri un buki anto bo ta pasa bo examen, pero e tempo bo mester a bai scol pasobra bo tin haci praktijk y teorie. Awor ki e top cursonan ta con teorie so bo ta haci. Anto asina mi a bin cay den dje, anto ya di mes bo ta sigui bai sigui bai sigui bai pasobra once cu mi a Mi a bai skol ku mi a gust'ele i mi a ripará, Bo sa kiko? Esaki mi ke bai hasi awoki. Mi no ke pasobra mi ta gusta cijfers, dus mi ta traha na PTT den afdeling administratie. Mi gusta sifra, E accounting. mondkapje tin bo kansa, ho? Sí, tin mi kansa. Bo por rèk pa tras. Mi ta keda stèr, stèr, no por di hasi. Òf tene hasi niki. Dus, ya, anto asina mi a kuminsá, anto keda bai, bai, keda bai. Tur aña bo tin un dje beurs nan di mas grandi na mundo, na FIBO, ta na Alemania, anto mi ta aprovechá bai hasi kurso, bai hasi kurso, paso ma ma kan disidí e tempu i kaba sin sa ku tin eksistí personal trainer òf algu asina ku mi ke train hende en gym. E tempu bo ta manera personal trainer, bo ta mira gewoon fitnessbegeleider. Pasobra esei bo ta, un fitnessbegeleider. Dus asina ku kuminsá te awe, anto ora mi biba aki bannan ya bo no ta bolbe bai Europa mas, bo ta kuminsá bai Merka pa kurso, anto asina mi keda develop, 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 develop te ultimo bo bisa estudio ku mi a hasi ta un master online pero den nutrishon, pasobra mi a ripará ku tur hende ta train. Pero tur hende ta come malu. Awo, mi no por yuda bo si bo ta come malu. Dus bo a bin, mi a siña bo techniek, mi a siña bo bench, mi a siña bo squat, pero bo no ta wak e resultado. Bo no ta baha peso, bo no ta build muscle, bo no ta bai kore mas duru, bo no ta kore mas leu, bo forsa no ta subi, pasobra bo ta keda come malu. Anto di mi hala un banda, pasobra training no ta cambia muchu, pero nutricion si ta, uff, ta un cos cu ta. Ku ta kambia, bo bisa semanalmente mi ta siña algu nobo, te awe. Ta inkribel kon poko tempu e esaki ta bon, awor ta malu, awor nos haña sa esaki, awor nos haña sa esaki, dus Sema verdiep mi mes den e parti nutricion mas tanto. Anto e ultimo bo a bisa ta un master Si, nutrition? e yama Precision Nutrition, e ta di Canada. Mi a bai level one prome, anto level two, nan ta consider'é un master online. Pa nan un ehempel, mi ta haña un study case ku tin niks te maken ku nutricion. Bo komprende? Ya, si bo no bai un universidad, bo no ta komprende dikon, pero despues mi komprende dikon. Nan a un study case ku un guy ku ta bai operá bira muhé, pero ku ke baha peso. Kiko e tin ta maken? Pero ta den bida mi ta topa ku soort di hende. Dus pa mi komprende wèl, bo bo por djis bisa guy esta yu kome aros blanku. Si guy tin un issue por ehèmpel ke ta bai operá bira muhé, dus e tin un issue mental, mi tin ku bai guia un kaminda pasobra e guy no ta bai buka resultado. E guy ta bai bisa despues, mi a bai si René pero mi no a baha peso. Pasobra mi no por yud'é pasobra mi a djis studia nutrishon so. Anto rei e master online ta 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 hiba bo sa un nivel hopi mas haltu bo por yuda tur tipo di hende. Den e kaso ei bo tin ku manda guy segun psikolog, den e kaso ei bo tin ku kombersá kuné mas tantu personal, bo tin ku skuch'é, bo tin ku motiv'é, anto no djis bis'é wak stoi kome kuer galiña, pasobra bo no ta yud'é. I mi ta hopi kontento ku mi a hasi e kos ei pasobra esei a push mi, anto e skol aki Si bo hala e master online ku bo bale punt, bo ta kai den un grupo selektá chikitu ku kada tres luna nan tin un un seminario ya via zoom ku nan ta trese e latest of the latest studies ku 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 ta sali di nutrishon. Anto esei ta amazing, mi ta asina kontento pasobra ku si mi bisa bo kon ku a kambia awor aki bo ta bisa mi no, imposibel. Dus kon bisa kon ku a kambia i asta e manera kon bo ta ta duna nutrishon man Antes ku awor aki, tres aña pasá ku awor? Yes, yes, yes. Antes mi ta bisa bo kome kada tres ora. Awor ku mi ta bisa bo no hasi kos así nunka mas. Mi mes ta ta kome kada tres ora. Es mas, na Hulanda mi ta ta kome lanta un or di mardugá kome bai drumi lanta sinku or bole kome paso ya tempu bo ke krese anto bo ta tene kome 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 kome. Awor ki nos sa ku e ta kousa e por kousa insulin resistance ku ta e malesa di mas grandi. Despues bin remedi y despues ta bay bo bista bo ora na dialisis boom bo a muri. Dus e ta type once bo ta type 2 bo no por bay back. Bo bo no por ok mi por sana bo pero mi no por cura bo. Bo ta bo no ta cura bo ta sana di dje bo no ta cura di dje. Esey ta e problema cu tin. Anto ki ta e diferencia enton si sana y cura? Si sana. Pasobra cu si bo cambia bo lifestyle bo sucu ta bai ta un nivel mescos cu ne. Pero na e momento cu bo dicidi bai bek, juist, na e momento cu bo bai bek bo lifestyle cu e tin, come, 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 carbs, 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 sucu, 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 cos dushi, e ta bolbe subi bek. Entonces bo ta core tur e risconan di un type di un diabetico, cual e no tin. Entonces mi ta por splica nan mi por Cura bo pero mi no por sana bo. Of mi por sana bo pero mi no por cura bo. Y na Aruba no bo tin hopi hende cu ta acerca bo p'esey? Uf, si. So na Aruba mester ta un problema masha grandi me No, ta. e ta, e ta, e wak, laat mi splica bo. Na China si bo bai, bo bai busca bo aki tin shen miyon prediabetico na China. Shen miyon. Merca cu tin un poblacion di treshen miyon hende, shen trinta miyon ta prediabetico, men casi 50%. P'esey mi ta bisa hende, no ta cancer, no ta, no ta curason. Statistiek, atake kurason ta e number one cause of death. Pero the biggest disease ku ta crawling ta insulin resistant. Sí, pues eigenlijk den tur kos tin suku, no? Eigenlijk den tur kos Sí, tin suku. suku no ta e problema, ta e kome, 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 kome. Kual la puntra mi ke a kambia. Dus e kome kada tres ora ei, pasobra wak, si bo wak bon e ta logis, bo a spike ku insulina, prome ke yega abou, bo a kome atrobe. Bo a bole mand'é, bo a bole mand'é, bo a bole mand'é, bo a bole mand'é. Dus e ta manda un porta. Un skarnir bo ta habi sera habi sera, un dia e skarnir ta ta give up. Sí, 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 Dus bo pankreas ta bai bisa, no, awor ki si mi no por mas, mi no por handle mas. Boom! Anto nan bo bira prediabetico. Pero tambe bo ta wak hopi hende, bo sa, ku kurpa muscly, mustra bon fit, pero nan ta kome masha hopi mes. Sí. E hendenan tambe por kai den e risikogroep ne? Tur hende por kai den e risikogroep ei, pasobra. Djis nan no sa? No, nan no sa i i i i. E kos ta bo no sa ki ora por pasa bo of si e ta pasa bo of no. Mayoria di bia bo mester kome hopi malu pa e pasa bo na edat yòn, ese number un. I number dos, mayoria di kaso ta sinkuenta aña bai ariba, derepente nan ta bira insulin resistente pasobra mi a bisa bo dies aña pasa. Pero bo tin tantu tempu ta kome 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 bo pankreas ta keda bringa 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 tap tin un momento ku no por mas. I meestal ta den sinkuenta bai ariba of hendenan ku ègt nan hasi dimas. O, bo ta kere na Aruba, dus over, mi ta kere over par jaar anto, door ku import tambe di kumindanan, ki nan ta kosa importá. Sí. Ku over un par jaar nos tin problema mas grandi anto ku owo. No, nos tin kaba. Si bo, si bo bai wak awor aki diálisis no tin lugá. Dus si abo den, bo haña problema ku bo nir awor aki. Bo no tin lugá pa bai pa clean bo ko? No tin lugá. E ta, e, e kos ku ta kosta AZV mas ku tur kos ta, segun mi ta diálisis. Ja, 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 ja. E ta hopi, hopi plaka. Òf nan manda bo Colombia, kual tambe ta kosta. I once bo riba diálisis, ta nifiká ku bo nir ta den bai. Ja. Bo nir bai, it's over. Ok, o tempo pa bin bek, no? Kon kon el a kuminsá pa bo? So mi ta kòrda nos a traha tempo ku Subway tambe, nos a kuminsá e pèrdè pa gana ta ta basta aña pasá, hopi aña pasá mes. I nan bo ta hunga un bon ròl, òf ya, bo a krea un ròl, e ròl di, ya, mi no sa si el a krea, el a schrik af hende, bo sa, bo sa, bo ta baha riba nan, kon, E ta tin un. E ta tin un afèkt Ya, I guess pa bo mes i i pasobra ya hende tòg tin ta kere mene koncho bai tren ku Rene ta un draso mi ta haya. Jammer genoeg hopi hende ainda tin e noshon ei di tempu einan di Subway mi ta ya el a show a kore seis aña riba televishon dus hopi hende ta kòrda pero si bo konosé mi manera bo konosé mi mi no ta no ta manera ta ta mustra mi mester un ròl na televishon e ta un ròl pero un ròl serio pasobra E parti sierto ta ku mi ta bisa bo hasi tal kos i bo ta hasi tal kos. Òf mi ta bai kana den kaya i mi ta haña bo na ta kome na tal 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 kaminda. A nos mi a pasa di yinko bo ta wak. Si, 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 si. Si. Dus einan bèrdat mi a kere un nòmber di ta te streng, muchu duru, fresku etsetera etsetera. I pa konta un koprèt un bia mi ke sa den e promé añanan di Subway mi a bai kumpra kos na supermerkado anto Para den rij largu, señora di, Hey! Abo ta guy di di television di Subway, no? Dus mama wòrdu rekonosí, so I felt good, you know, like, hey! Osea komo mi no sta na Hollywood, pero mi ta na Aruba anto, hey, nan a rekonosé mi television. You're famous. Mi di, sea, mi ta famous. Mi di, si, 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 i ta ami. E señor di ku mi, Wèl, bo sa kiko? Dia bo papia asina ku mi, mi ta bòfta bo. E señora? Si, si. Pero mi ta bòfta bo den bo, bo sa, mi por bisa palabra awor aki. No, no, kina, ey, kina bo bisto ko, kina le sapi mes bo bisto ko. Tur kos, bon, e ta bòfta bo den bo sun. Asina el a bisa mi. Mi a keda boka abrí pasobra mi a verwagt, mi a kere bisa mi, ey, hopi great, bo sa kiko, bo sa kiko. Dus el a duna mi un mal trip i tur hende den e rei a kuminsá hari mi. Mi a sinti mi. No sinti muchu ni malo ni bon, pero it wasn't pleasant, bo comprende? Dus si, hopi hende tin noshon i nan, oh, mi ta serio den mi trabou, si mi ta serio den mi trabou, pasobra pa mi salud ta un kos serio. Do I push the limit sometimes? Mi ta, mi ta aseptá. Mi ta un tiki bruto tin bia? Mi ta aseptá. Pero na final di dia, mi intenshon mi ta kere bo tin ku wak. Dus mi intenshon ta pa mi yuda bo. Pasobra atrobe sin salud bo no tin nada, bo no tin nada nada nada, bo bira malo awoki bai hospital, ayo e den bo ta, bo bo ta kinan sinta, bo bo hasi show kinan ku Jeff, Jeff abo no pasa bo triathlon, kos a kaba, bo comprende? Dus si mi ta streng pero no ta mane ora bo bo konosemi bo sa ku no mi no ta e monster. Bo ta hasi e bon tambe, manera bo bisa ora bo ta hasi e bon pa e persona. Korekto. Anto ya, persona tin ku disdi ya. Si bo tum'é na pecho of no, anto kiko bo ta hasi ku informashon? So ta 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 e dia ta bo mester disidi kiko bo ta hasi. Korekto, korekto. Bo I tin por ta juist dor di esei e hende ta bin seka bo, pasobra nan sa ey Rene ki si ta bai push mi pa mi logra mi de Sí, kos. pero e grupo ta chikito, e grupo mas grandi no ta bin. No, pasobra mi ta kere na Aruba tambe hopi hende no gusta wòrdu enfrentá ku e realidat. No. Tambe. Anto bo sa ora bo anto mi ta kere bo bo manera tambe ta hopi straight forward. Si, si. Bo sa mene mene makamba ta makamba tambe di e bisa flat den bo kara kita kiko i Ja. mi mester ripara hopi mi bisa kosnan mi mama ke mester bisa mi mama mi ta zundre pero mi ke bisa nada ta gewoon pasobra bo ta bo ta papia straight to the point. Korekto, korekto, Dus korekto. no no ami ta hopi bon. Awor den den tur e añanan ku bo tabatin bo nebo di bo tabata prome ya tabatin diferente dieet tin yen trends tambe coming up awor tin mene tin aña pasa tabatin Mi me bai plant based, plant based ta un kos ku ta goyendo mi kere hopi viral awo, hopi hende ta riba plant based, tin keto, tin tin mi sa mi wak tin mind, tin kos, tin mediteri Mindful eating. Mediterranean diet, Mediterranean yen diet, diet. si si si, korekto si. Kon abo a wak esaki, e evolvement di e dieet i ya bo me tabata bo me a bisa ora bo ta kome tres ora proteina kesinan, anto awo bo ta bo a bisa mi bo ta ta dos bo ta dos tres aña Plant based of Korekto. vegan. Sí, sí, korekto. Kiko a pone bo kambia? Paso ya ami door di mi mesun gezondheid m'a kambia un tempo, door di corona m'a kambia atrobe. Pero ta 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 si, kon bo a yega den e fase di bai ey mi ta bai plant based so? Ok, bon pregunta. Manera mi bisa bo e skol ta tin of ta tin tin kada tres luna un tipo di seminario. Anto einan mi a wòrdu laat mi bisa e kos manera mi a wòrdu konfrontá ku realidat. Dus I a tuma mi un tempu pa mi aseptá pasobra ya, bo ta bin di e mundu di bodybuilding ku ta proteina, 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 karni, Carbs. peso, carbs, bla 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 bla. E nanan pa pa hasi un nutshell, nan a mustra duidelijk duidelijk ku en bèrdat plant based ku asina hopi demasiado siensia su tras i i bewijs ku no plant based so pero ban bisa 80 pa 90% plant based y e resto animal products ta the best way. Dus ni full animal ni full plant based. Dikon no? Si bo bai full animal bo ta papia di cancer, saturated fat, fatnan malu, e cuero, e steak, e vet etcetera etcetera. Carni hormoniza, pasobra tur cos ta hormoniza awor aki. Galiña. Juist. I si bo bai plant based, bo ta e amino profile no ta mesun completo cu di bestia. Bo check? Pero si bo bai wak e lugarnan cu ta hende cu ta biba mas largo na mundo cu yama blue zones, dus esnan cu ta scuchando di wak, bai google blue zones, nan ta come 80 pa 85% plant anto leu leu animal. I si nan come animal ta esun nan cura. Dus si bo ke come animal make sure cu ta un grass finished meat, no un grass fed meat. Anto ki ta e verschil entre grass finished ku grass fed? Grass fed ke men di mi ta dun'é tantu maishi komo otro kos i yerba. Grass finished e baka òf e whatever ta kome esei so. E kon ik bataya sa nan dor di e seminario pasobra ken ku ta buska grass fed pasobra esei ta e palabra mas usa. Of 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 kon mi asin range range kiko close range Range of free kiko eggs. si range free eggs bla bla sin ke manera sin ke manera galiña ta kore sali un rato e mak di honger despues ta bin bek den e mesun hoki ku ta Tu ku ta vis. fatal ei si Si, si, korekto si, si. dus mester un grass finished karni of galiña of etcetera piská mester ta wild caught ke men e mester ta wild caught e por ta esun famoso ku nos tur konosé ku nan traha den pool i nan nan sa yen antibiotika ku yen kos. Dus nutrishon ta un tema hopi fastioso i ta p'esei nos no tene bai nos graps pasobra ku awe tene algu mañana ta malu. Despues ok wild caught ta mas karu ku esun salmou por ehèmpel ku bo ta haña gewoon unda ku ta. Ya bon pa forte bo no sa mes ku tin e diferensia entre wild caught i esun di ku traha den pool. Bo sa ku tin grass fed grass finished i grass fed. Bo sa ku free range no ke men eigenlijk e galiña ta ta kome grano so, pero e ta kome maishi etcetera. Dus e ta hopi hopi difisil. Dus mi ta komprondé pa hopi hende dikon nutrishon ta asina difisil. I ya mi ta haña mi trabou ta di kere informá bo tòg i manera bo di abo tuma desishon. Dus abo ta bisa mi, wak Rene, plant based m'a por be, pero mi mester mi, mi no por sin galiña Rene, mi no por come sin, mi ta magina un breakfast sin mi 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 webu, ok fine. Pero ora bo papia di plant based, bo ta papia vegan? Of bo ta. No, no, plant tin verschil entre vegan, vegetariano y plant based. Y bo tin pescatarian, bo tin bla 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 bla. Si, si, si. Plant based bo ta, bo no ta cushina nada. Tur cos ta, e mas leu bo por bai ta steamed. Dus berdura bo ta steam por ehempel. Bonchi bo tin ku steam e, bo tin ku pressure cook e, bo no por yega kome bonchi raw, esei ta bai. Pero te nan bo yega tambe, for e resto tur kos ta gewoon raw. Klaro, sweet potato, tur e kon ei bo tin ku bo tin ku kushinala, pero mi kere bo no ta hasa nada, bo no ta. Bo no ta bo sa wak vegan of vegetariano, un vegan of vegetariano e por koe un tofu ku ta healthy hasié den zeta. Ayo, bo a mat'é. E kuminda healthy a bira un problema. Ta p'esei tin hopi e vegetarianonan tin hopi problema ku nan salud tòg. Apesar di ta vegetariano pasobra nan ta koe un kos healthy prepar'é den un zeta cheap òf un zeta barata òf un zeta ku tin tantu dia pará. Anto djis pasobra ku ta tofu e ta healthy? No, bo a kabi dañ'é den e zeta ku bo a kabi hasi nan. Dus esei ta e verschil. Anto mi a kis pa plant based pasobra si bo bai deep den tur e konan ku tin di kome ei, te awe, sorry, te awe a whole food plant based diet ta number one. Number one pa loke ta salud. E hendenan di blue zones, they eat a whole plant based food diet. Pero mentally bo mester ta hopi strong no pasobra es e pa mi gevoel e smaak tambe bo ya of bo dico echt pensa koki ta gewoon e ta hopi freaking gezond pa mi dan mi djis come like pasobra tin bia bo no bo no ke un saus of bo ke un kos of algo pa bo sa pa cambia e smaak un tiki. E ta moeilijk pasobra si bo a custuma 30 40 aña di wak E galiña, e steak, e piská, ta era, anto di repente bo ta djis wak berde, ok, por ta un aros bruin, anto ora, ok, e proteina, pero bon, den su tur nos kabes ta proteina, nan a pòmp proteina asina hopi den nos kabes. Kondishoná pa kome proteina. E tin niks te maka ku proteina òf no, tur hende sa proteina, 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 anto di repente no ta ei, dus. Dos tres dia bo ta kuminsá bisa, no, mi no por, mi ke mi ke mi ke galiña, mi ke mi steak, no, anto cuando no gusta carne. Pero Dus no ta fácil. E koe ta kondishoná, pasobra mi yu di kuatro aña, mi ta puntra nan kinan ke kome, mi ta bisa nan ban kome algo, mi tambe ta bayendo richting vegan plant based, e ta bisa no, mi ke karni ku galiña, unda e karni ku galiña? Dus ora mi kushiná pa nan, unda e karni ku galiña? Dus ya kaba den nan mente. Nan kuminda normal tin e karni i galiña. Meskos ku nos tur. Ta na grandi ki nan a disidí, ok, mi a haña sa ki ta e peligernan si bo sigui kome asina ei. Anto ora ei bo ta switch. Anto bo yama ne Jeffrey, bo mester ta fuerte pa bo keda para einanan. Mi ta bai hasi basta tempu mi ta kere, por ta un aña, un aña i mei sin kome un pida karni. Awor, mi gusta karni, mi ta gaña, mi ta loko pa kome un hamburger. Of un pida bon pida steak, pero I just don't do it. Ni un mene bo dal un bia no. No, si nada, claro. Ja, ja. Wak, si no awor ki nan parti un pastechi ku pida bol, kere mañana nos ta lanta ku malesa na e kurason. No, claro ku no. Pero het gaat om het principe. Si, si, si. Ma bisa mi ta bai plant based, I wanna live longer, I wanna be healthy, mi ke lanta mañana bai train, mi ke hasi mi konan, mi ke krea, mi ke krese, etcetera. Ok, so don't do it. I pa bo vooral, paso bo hende wak vooral awe hende wak bo ate Rene ta come su pan con burger. Ate. Bo ta come nemi ke men. Nan ta Unda kere ku mi bo bai man. nan ta tira bista semper wak ke mi ta comiendo of di supermercado nan ta wak mi garoshi. Dus ami tambe bo tin duna e ehempel tambe no. Pero e ta manera bo di e ta un choice. E ta un choice, e no ta facil manera Jeff a bisa. P'esei mi ta bisa tur hende wak, no switch full. Poko poko. Pero poko poko, un i dos, ban kuminsá na un be pa siman un vegan òf plant based òf vegetarian meal, dos be pa siman dje nan den un dia purba kome sea bo lunch òf bo dinner un plant based. Ke men si bo ta keda ku bo bestia, kome bo galiña merdia pero atardi bai bo bonchi òf vise versa. So one time a day purba kome un plant i nan bo a eliminá Basta kos kaba. I pa kontestá tur e dieta ku bo a bisa, si bo wak bon, tur ta mester kos. Nos tema nan elimination diet. Atkins, el eliminá karbohidrato. Paleo, ta eliminá karbohidrato, kome karni so. Mediterranean, eliminá bestia, kome mas tantu plant. Tur ta elimination diets. Ta p'esei nan tur ta funshoná i nan tur no ta funshoná. It's a un lifestyle bo tin ku krea. Bo tin ku krea un way of life. Sea bo ta plant based òf bo ta carnivore. Tambe ta un kos hopi popular awendia, carnivore. Karni so nan ta kome. Dus òf karni so òf higra so òf e selebro so. Tur kos di bestia. I ki ta pasa? E gai ta hasi su blood test bin bek, e ta baha kolesterol, baha bon, pero grass finish no. Dus karni kalidat. Tur su markersnan ta bon bon bon. Un hende ku wak e kos ta bai bisa, No, no, ami gusta karni, mi por kome karni, pasobra wak hinanan. Shete luna e gai tin riba e kos ei, e gai tin prueba ku tur su blood testnan ta bon. Pero kila hasi? El a eliminá karbohidrato, el a eliminá e healthy fatsnan, awakati ku pinda. P'esei e ta funshoná. So, nan tur ta elimination diets. E palabra diet ya ta fout caba. It's a lifestyle. Ami ke lanta mañan mi ke come mi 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 sweet potato. ku mi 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 baki di di bonchi pretu gemix ku mushroom i un tiki walnut. Mi no ke bisa mi mes mañan, ok, ki mi tin? Mi ta riba carnivore, mèrdia mi ta kome karni, atardi mi ta kome higra, anochi mi ta kome otro parti di bestia. I mi no ta kome niun karbohidrato, mi no ta kome niun berdura i mi no ta kome niun fèt. Bon ta bon, e koe bon ta bai ban tema. Correct. Tin un pregunta aki nan. Sí. What about vegetables? Ki ta e diferencia entre frozen y fresh? Y nan tin e mesun nutrientenan? Ja. Bon pregunta. Wak, si bo sigui teoria, frozen ke men di fei palu pa e saku p'e freezer post. Normal, aha. Dus, e ta mas fresku ke fresku, pasobra e fresku bo a kit'é, el a bai den e truck, di e truck el a bai den e container, di e container el a bai den e barku, di e barku el a pasa tarara i yega Aruba. Kua ta fresh awor? Dus, teoreticamente e frozen ta suppose di ta mas fresh, pero tur dos ta bon. Tur dos ta bon. Pero, ki ami ta hasi? Mi ta kumpra berdura di Aruba. Pasobra mi sa ku esei si ta orgániko di bèrdat, pasobra na Aruba nos no usa awa so, nos ta nos ta maha di usa niun pestisida ni nada. Dus mi ta preferá kumpra esun di Aruba, no esun ku ta bisa orgániko, pasobra esei mi no sa. Pasobra na Merka lei ta asina aki, no? Mes ku e galiñanan, nan sali kore un pafó un ratu, aha, free range. Pero na Aruba nan e awa di web no tin nada den. Dus nan no ta yena e bakinan ku ya ku ku stofnan pa e mata krese tambe. Esei no ta influensia e fruta òf e bèrdura òf e stof? No, no, un, mi no tin prueba pero mi ta bisa bo no, mi ta kere. So si bo wak e kale di Aruba por ehèmpel òf e microgreensnan di Aruba kompará ku esnan ku bo ta kumpra bo ta wak e koló, e smak ta ful diferente. I segun un dje ganan a splika mi di ku ta planta kinan na Aruba, Nan ta usa un procedura super super clean y y y toch e standardnan ta hopi halto kinanan y y ami ta sa mi ta wak verschillende berduranan di Aruba ku esnan di di importa. Dus tur loke mi por haña di Aruba, kale, arugula, watercress, tur e top berduranan tur mi ta buska di Aruba. Entonces si no tin obliga di kumpra esun ku tin ya di e supermerkado i si no tin mi ta bai mi ta bai frozen tòg ultimo pero teoreticamente si atrobe frozen ke men palu ranka saku fris manda dus e ta mas Ok, mas nutriente. Anto ora bo traha plan bo ta traha meal plans pa hende? Korekto. Mi sa wak mai ki tempo mi ta ta kushina mi ta ta haña yen meal plan hopi di bo tambe. Anto bo ta awor aki nan bo ta recomenda unda pa busca tal tal co pasobra tin hende cu ta traha mil pen nan ta bisa kinan bo ta haña tur co anto ta parce manera ta un supermercado so. No, mi manda tur hende tur caminda. Tur caminda mi ta manda mi wak pasobra. Ta up to hende pa kies unda ta y cumpra co. Si, si, si. Eigenlijk mi ta papia mester bay cumpra tal caminda. Ta si bo puntra mi, Rene, mi no por haña dark chocolate 99%. Ah, well, bo sa kico? Sorry, pero Ta dos lugar na Aruba so tine. Bo ta bai hende un chines facil. Bo ta bai den un supermercado mini grandi no. E dos nan mas grandi e nan so bo ta hende. Dus tin bia mi ta conseha hende bai tal si mi ta traha cu niun, mi niun ta sponsor mi ni nada. Tin producto cu mi sa cu nan so tin. Bo ta comprende? Dus esey si mi sa haci pero no cu mi ta bisa hende bai tal caminda bai cumpra cos. No, mi ta na bai producto abo mi ta bai busque pasobra por ta bo tin bon deal na Jeff supermarket. Bo ta bai na mi no sa. Si. Bo ta promote si e local. Sí, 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 sí. Bo mi Instagram mi ta promote local greens, local pride, tur local ahí, tur, tur mi ta yuda pasobra un, bo ta yudando bo paisano, pero a la vez pa mi importante ta ku you're eating quality, pasobra it's quality, esei sí ta orgánico, Pero no esun ke paki. E problema ta tambe mi kere tambe ku e cost, manera bo ta bai awo ya un di fast food pa dje florin bo a saka full un burger, batata con goe bebe, anto porque dje florin por tabata net un pida salada orgánico, dus esei no ta no ta bira difícil pa hende? E ta difícil, e ta un bon punto, e ta un punto válido, pero ami ta preferá saka djes florin p'e kale ke arugula ke otro kuminda junkinan pasobra esei bo ta paga mas tarde p'e aki rato. Bo ta comprende? Den futuro. Awo, mi no por kumpra tur kos. René no ta kome kale tur dia òf salmao pasobra leu leu mi ta kome salmao pa mi omega tres. Dus mi ta plant based pero eigenlijk bo bisa mi ta un tiki pescatarian pasobra leu leu mi ta kome piská. Pero e wild caught salmon ei ta kosta hopi mas ke esun bo ta haña tur kaminda foral den supermerkado grandi ei ku ta haña esun un paki nos no sa na unda pa mi no menshoná nomber. No, bo mag, Roman, ki nan mag tur No, cosa. pero mi ke pa nan ta campo so. Ah, bon. Pero anyhow, Ah, bo ke mi mensha no por. señora. Dus si mi no por cumpr'é, Pasobra e luna ki kos a bai un tiki, mi tin wak sèn, mi ta bira kumpra otro kos ku si por. Bo comprende? Dus e ta, e ta, bo budget ta importante si, pero nos no por tira kulpa 100% òf shen bia, no, kuminda el ta karu, no. Kuminda di junk food ku sinku florin mi a kumpra dos chalupa òf algu asina, bo no por. Pasobra e daño ku bo ta hasi ta hopi mas baloroso ku e sèn ku bo ta saki nan. I e parti di plant based ta dor ku bo bai afó bo haya les, cursus, anto e ora bo a kambia òf pasobra si riba Netflix nan ta tin e game changer. Sí, sí, sí. Ami eigenlijk esei mi a wak ku bo ta wak ora Arnold Schwarzenegger ku e guy mas strong di mundu tur a bai plant based. Abo tambe dor esei bo a bai plant based No, òf dor game, bo game mes? changer a sali en 2019, mi ta plant based kuater aña kaba, dus hopi promé ku esei kaba. Toh mi skol M'a bin m'a bin siña esei i ho ku mi amigunan manera ku òf mi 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 e tim ku traha kuné sa di nan hopi ku pegá ku mi mi ta laga nan tèst tur tipo di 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 manera di kome pa nan siña tambe pa nan wak pa nan sa kiko ta i kon pa bai kuné i ki pa hasi bo komprendé dus pero plant based mi ta kuater sinku aña plant based kaba game changer sali aña pasá pero ta un bon ehèmpel dikon tantu Bill Clinton presidente komo Arnold a haña atake kurason. N'e momento nan a bira plant based. Nan ta na bida ainda pasobra ku nan a bai plant based. Bo ta komprende? Dus esei ta otro prueba di kon plant based ta bon. Pasobra tur dos ta vegan awoki. Sí. E guy ku traha pelikula, James Cameron, ta un plant based. E guy ku a nara e pelikula ta plant based. E problema di Game Changer ta nan a hasi plant based muchu dios. P'esei hopi hende a haña stoot af. Si bo a bon nan a kou nan riba. Riba YouTube y social media masha mahos mes pasobra nan a defende mes cu hende ta defende religion pa pa con la muerte nan a defende plant based mucho y caba cu loke ta come bestia demasiado esey ta jammer pero hopi hende a cambia berdad door di e pelicula enanan paso ya bo wak tambe e testnan cu nan a haci cu e atletanan. Sí, berdad. Sí, el a bira un trend. El a bira un trend ora ey, sí. Tin un pregunta akinan di Lee Cruz. Den Blue Zone nan ta come organic? Plant based por ta processed tambe? No, processed no. Blue zone sigur ku no pasobra blue zones ta hendenan na Sardinia, na bo tin Okinawa, Hapon, bo tin Costa Rica tambe ta un blue zone by the way, un peninsula na Costa Rica. Dus ta hende ku ta biba den mondi, dus ta plant based nan ta kome, enan no tin junk food, no tin supermerkado, no tin nada, ta koi kurá Kos ku nan planta so nan a kome. Pa kontestá e pregunta ei, souiso unda ku bo ta kuminda prosesá ta fatal, pasobra e ta e ta puru kímiko. Dus kuminda prosesá e ta fásil? Yes. E ta dushi tin bia? Sí. E ta konviniente? Sí. Bo ta skapa sèn? Sí. Pero atrobe, on the long run bo ta bai paga p'e. So, i si bo bai un plant based whole food bo no ta kome nada prosesá. E batata ei masak'é pasobra ta di tera, mas hasié. Mi no ta kumpra esun french fries kòrtá kaba den paki pasobra mi no sa. Kier bin of ki tin den dje. Tin hopi esena no, pero sorry mi corta bo. Tin hopi di e saconan awo cu ta vegan, pero tur ta procesa. Masha hopi mes. Exacto. Exactly. Masha hopi mes tin. E nan nan ta bay fout. Nan ta yama nan mes vegan. Kere cu nan ta vegan, but they're eating processed foods. So bo ta Nan ta mesun kere malu. ke ta healthy. Juist, bo ta come mesun malu ke esun cu no ta vegan. Ku ta kome kumida prosesá, pasobra prosesá ta prosesá. Dus eigenlijk de best thing ta gewoon planta bo ko i kome esei. Pasobra e sakunan, mi sa ku na liña soms, mi e ku tempu tempu mi mira ta kumpra nan, bo ta e saku di ya karni, bo tin e kome esun ei. Beyond Meat? Beyond Meat, ta te ya. E karni nei ta, ei nan ta smak hopi bon tambe pisá pero. Beyond Meat ta prosesá te aya. Aha. I mi a mustra bo artíkulo ku a sali riba riba CBS, CNN, kon nan stock a drop once ku e. Comunidad vegano a bay teste y wak con procesa ta, el a cay. El a bole lanta bek pasobra cu tin hopi hende ainda ke creencia, mi no ke come carni, mi ke mi no ke mata bestia, mi ke wak, mi ke mi ke defende como ta yama coy osmose cu kico kico kico, mi ta bay come vegano. Anto nan no por resisti e pida ei pasobra e ta carni, e ta mes cu carni, e ta smaak carni. Anto nan ta gana mes, no mi ta bay vegan, pero you're eating a processed meat, so fatal, mal. Pero pero awo ta bo tripra hopi di e fast food nan ta ta mane bay cu den Pasobra e ta popular. Cu aha cu Beyond Meat. E ta un e ta un trend, atrobe abo cu tin e gana of e pensamento somewhere di bay cambia, ki bo ta haci? Bo ta bai nan e fast food anto bisa ya na mi e burger ku e Beyond Meat. Pasobra den bo kabes e ta un mihó choice ku e burger di e baka hormonisá. Kual e ta? E ta mihó, pero tur dos ta malu. Ya, ya, ya. Eigenlijk. Awor un pregunta, kon abo hasi pasobra semper bo ta den gym, bo ta train hende, corona dal. Kon abo komo, ya, kere ta un businessman, kon abo pick up esaki? Kiko ta e stapnan ku bo hasi mene? Sa, komo personal trainer, kon bo keda en kontak ku bo, ku bo hendenan? Si, kon ful e proses ya bai i, i ya, kiko, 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 kiko ta be, kiko la siña bo tambe ku, ya, e normal no bo ta kambia yen kos? Well, bo sa, e ta un pregunta hopi, hopi special pa mi i great pa mi pasobra mi bida kambia Drasticamente. Nunca mi bida m'a traha riba mi mes. Semper mi ta tin un doño di trabou. Dus mi ta tin un salario tur luna. Mi ta ni wak e pasobra e ta cover e hipoteek, tur bo gastonan. Miami ta kita fi trabou pasobra cu un, nan a cera e gym cu mi tabata traha y di dos, si nan lo a habri, nan lo no a habri pa local. Y ami ta biba di local, mi ta train local. Leu leu mi ta train turista hende djafó, mi tin atleta ta bin djafó leu leu pero mi no ta biba di esey. Anto ri, bo sa, mi ta kere mi fe den Dios a pone, pasobra normalmente bo ta panic si na un edat asina haltu, direpente bo ta riba bo mes. Nunka mi ta ta riba mi mes, atrobe, mi ta tin un don di trabou semper. Dus plaka ta drenta, mi ta niu aki. I manera bo di, el a hasi mi kreativo, anto mi a bisa, no, ya, Rene, hallo, bo ta bai pèrdè bo kas, bo ta pèrdè bo outo, bo tin e lifestyle ku bo tin, bo ke sigui hib'é, bo ke sigui studia, bo ke sigui biaha. Bo ke sigui train, bo ke sigui come bo cosnan cu no ta, ya, no ta, no ta Barata. barata. Correcto. E djenan a bin e parti, ya, bo ta bira creativo, bo, bo ta haña bo bira creativo, anto rei poco poco mi a cuminsa pensa ki mi por haci, anto para pasobra cu ya, mi a perde un salario basta, basta bon, y de repente ta cay un bashi na nan, y pero e debe si ta bay keda. Y asina ei dor di tin amistad cu cierto hendenan, M'a bin riba idea ban hasi tal kos tal kos papia ku nan nan a yuda mi nan nos a duna feedback nos a ser un team huntu. Sí, nos a wak hopi moveshon. Sí, sí, sí. P'esei hende bisa mi Rene tur kaminda bo ta? Tur tur riba tur ku bo ta? Mi bisa no ma mi ta m'a haña mi ta bai riba tur kaminda paso so pa mi sobreviví. I asina nos a ser un team mi tin un team tremendo tremendo wor aki marketing team ideanan Esunnan ku ta hasi mi postnan etcetera, esunnan ku ta guia mi, regel kosnan, tremendo team mi ke bisa nan danki tambe ya awe ta Thanksgiving Day. I asina bin ku awor ku mi a hasi e bootcamp, mi a hasi e fasting challenge, mi tin personal training, mi tin ofisina di baha peso, dus mi tin un seis shete programa andando kual antes eigenlijk mi no por hasi pasobra mi mi dia ta den gym henter dia. Dus ta ideanan ku mi tin añosnan ta kore kuné kaba, manera ku e fasting ei, bootcamp, Años pero mi no por pasobra mi ta den gym di seis or pa nuebe or di anochi, bo no por hasi nada. Awoki nos a keda casa un par di dia y Diana a bin rata cu mi ta hacié, tap, tim, tap, yama kinan yama einan, rata, mi a pensa ok, boot camp. Uno ta bon lugar, stadion habri, veld habri, yerba, 2 meter distancia, protocol, tur cos ta safe, bon, bam, bam, boom. Y prome ke, prome, como ta bisa, e di dos fase, di corona e tabata tabata yendo super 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 bon ainda tabata yendo bon pero e tabata bai mihó promé i nan bata wak ku e pandemia tin su kosnan malu pero di otro banda si bo keda positivo i bo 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 keda ku no bo sa mi mester por hasi algu ki mi por hasi bo ègt pone bo mes pa hasi algu algu ta bai bin afó en bes di Baha kabes no, ki mi por hasi? Sí, e ora ta e momento. Awor ki m'a bai di un trahadó pa ta un pa ta doño di mi mesun business, ke men. Sí, ta bon. Pasobra hopi hende tambe pone tempo pa nan mes, nan ta tin tempo liber, hende ta bai den train hopi, hopi hende riba kaya, hende ta medita, bai den richting spiritual. Sí, sí. Pero mas tanto ta ta bayendo den richting di training i kome bon. Ku jammer genoeg hopi a stop despues ku covid a. Sí. Of despues nos a habri bek, pero si mi ta kere manera Jeff a bisa, di cada dies mi ta kere sigur un cuatro pa seis hende nan bida cambia awor aki. Pa un pa un manera positivo. No tin hende tambe cu cay den depresion. Claro. Tin hende cu perde nan trabou, cu te awe no tin trabou. Dus e cos ta bay bon y malo, pero mi ta agradeci Dios cu pa mi te ainda ta bay hopi bon, pero el a haci mi lanta fi soño, si. Miguel no, el a lanta tur hende foi soño. Igual nos mes, nos mes cuminsa cu un sopi kinanan out of nowhere. Bo sa, y tambe, dus tambe ta con nan creativo. Pero awor mene, bo bo tin, bo tin e bootcamp, bo tin fasting, bo tin diferente programa. Mi ta kere ta tur e diferente hende cu ta link ne. Y con bo ta den contact cu nan? Emails, con, con mene, con e coi ta bay, mene, bo, abo mes ta constant riba tur hende of bo tin, con e coi ta bay? No, wak. Pa e programanan asina ei cu tin mane fasting di 200 pico hende, bootcamp 400, 500 hende, nos a crea un software of nan a crea un software special pa handle esey. E ta asina fácil ku awendia tur hende riba nan telefon. Dus, bo ta bai riba bo telefon, bo ta log in, por ehèmpel e fasting challenge, bo ta haña tur kos para einan, pero tur, tur kos. Tur kos si bo ke kuminsá fasting. Sí, fasting, kon pa fast, ki dia pa fast, Kuantu ora pa fast, kon pa drenta un fast, kon pa sali fi un fast largu ta full diferente ku dieseis ora kompará ku 48 ora of 24 ora. Bo ta bai direct fasting pasobra tin intermittent No. sinku pa kabi Sí, intermittent ta dieseis ora. Dus bo ta kuminsá ku intermittent 12 ora, bo ta bouw e op, no? Nos ta den di shete siman, nan a kuminsá ku 12 ora, tin ku yega tres dia, 72 ora kaba, den shete siman, sin kome. I i i bon bon. Dus bo ta bouw op, pero nos tin un Facebook page tambe, un community Facebook page será, kaminda bo ta hasi bo preguntanan, anto bo ta wòrdu kontestá. Dus fuera di bo tin tur kos den bo telefon, full e programa, bo tin e Facebook page pa si bo ke hasi un pregunta. I dor di e software i e Facebook page ta hasi ku mi por yega na tur hende mucho mas fácil ku si ta manera bo ta bisa one on one, ku mi ta bai kontestá kada yamada òf manda kada email. I banda esei tambe nos tin un email ta manda semanalmente pa tur tur e miembronan ku artíkulonan ku otro kosnan. Dus bo ta siña mucho mas ku djis e fasting so. Bo ta artíkulo tambe. Ta p'esei mi tin e team ku ta ku ta yuda mi pa hasi tur esaki. Pero e software ta e yabi ku bo bisa dje kopi. Pero e ta sta li training speak pasobra tempo ya bo train pa Ironman ta training speak bo ta usa e riba bo mester via bo tele bo holoshi e Garmin e ta upload bo heart rate e ta upload kuantu bo a kore ki pace na kua na kua kilometer kon duru bo ta ta bai dus tur esanan e ta via un otro software ku ta eigenlijk di bo. No. Bai kon yama e app by the way? E app yama Arboleaf. Bo por train bo download e. Ok. Esei ta parti, úniko parti kaminda e kontakto personal nan ku bin. Bo tin ku bin pisa. Anto once bo pisa, e app akinan ta na mi kuantu awa, kuantu muscle, si bo a gana òf pèrdè, ki bo BMI ta, ki bo body fat ta, hasta ki ta bo metabolic age. Kimen bo tin 35 aña di edat segun bo paspoort, pero bo edat metabóliko, dus di bo kurpa ta sea 38, kimen mas bieu ku bo ta, òf sea mayó. Claro, si ta mayon, bo ta bo ta den bon shape. Si ta mas bieu, pasobra ku ta. Dus mi nos por kontrolá tur kos. Anto bo ta nan mes por load op den nan telefon, nan mes por nan wak nan grafik kon nan ta bayendo. Pero nos tambe por wak kon, por ehèmpel, abo ta bayendo. Anto dje nan ta bin grijp in, oke, bo sa ki wak, tal kos ta bayendo bon, ban hasi tal kos, ban hasi kambio. Pero esei ta e kuminda so òf tambe e training? Dus bijvoorbeeld awe mi No, ta. e fasting ta kuminda so. Bootcamp ta training. Dus ora mi ta un programa letterlijk riba mi telefon, e awe mi tin ku dal 20 squats, mi tin ku, I don't know, 10 push-ups, anto esei. Si bo traina kas. Dus bo por kies pa traina bo kas, bo por kies pa ami traha programa pa bo, pasobra bo ta traina tal gym, òf bo por kies pa train ku mi. Dus kon ku bo ke, nos ta, nos ta, nos ta yuda bo. Kon ku ke. Si. I kon nan por kontak bo? Hon via bo page nan, yama bo? Via mi page nan i via nos, nos tin un numero di WhatsApp speshal 560 9522. 560 9522. No yama, djis manda un WhatsApp, bo ta haña un email ku tur e programanan pasobra por ta el a ta interesá den fasting, pero ora ku el a wak e programanan bo ta ripará, ah mi por kombiná fasting ku bootcamp, kual nos tin hende ku ta hasi tur dos. Pasobra bo tin e parti moveshon i bo tin e parti komementu ku eigenlijk ta bai huntu. Bo ta comprende? Claro. M'a pone nan apart y m'a pone nan un prijs abou pa via di covid. Pasobra ya, hopi hende no tin e manera awoki di paga. Por ehempel, un personal trainer kostaba kiko? Kuater shen pa seis shen forin. Ta ken ta bai paga un hende awoki seis shen forin, shete shen forin pa luna pa train? Sin konta su otro gastunan. P'esei m'a bin riba e ideanan, anto e kreatividat a dal aden, ok, kon mi por yuda hende? Pasobra ami ta kere si mi yuda bo, e sèn ta bin di mes. Òf, bo sa, bo e fabor di Dios ta bin di mes. Dus bo por sign up diferente programa y tin ta cuminda so, tin ta cuminda y training, dus e ta depende loke abo kier. Tin ta guia manera abo bin ta un guia special, paso abo ta un triatlon. Dus abo si mester personal. Dus lo bo sinta por ehempel cu abo cu Sanin y personalmente ban ban traha bo plan, ban traha e plan di kinan, anto ban monitor paso abo cu Sanin diferente. Por ta abo ta core riba un 4000 caloria, por ta Sanin ta funciona riba 3200. Dus esey si ta personal. Dus Tin kosnan personal tambe. Ok, no, Sanina, bo ta kla p'e by the way, no? Sanina, ami ku Sanina ta bai Iron Man, dus hòmber ke men e ta bai join nos tambe, pero Sí, inscribí. El a sold out by the way, dus Sanina ta bai door, ma. Jesus, sí. Ya, otro aña. El a sold out kaba? El a sold out, vap vap, toch? Den tres dia, den tres dia. Bolo, ta falta un aña pa pa pa. Pa, sí, dus pa bo sa. Ta hot. Sí, actually e destinashon ku sí ta hot. Awo e fasting, no? Tambe bo a kuminsá ku ne, pasobra ami ta kòrda bo tempu ku mi ta train ku bo na, kome hotel e atrobe? Westin. Westin, ku konstant ora mi kabi train mi ta bai hòmber ki ta bai baño ta p'e ta kome. Bo sa kara bo ta wene e fasting tambe a kuminsá awo, pasobra e ta un trend, el a bin òf òf òf. Bon, plant-based, plant-based mi tin 4 aña y pico. Fasting bo bisa ultimo aña y mei cu mi ta ta bay den fasting keto, fasting keto. Dus bo ta keto tambe? Si, mi ta keto tambe, si. Si. Pasobra mi wak, mi no ke, mi no ke papia cu bo un cos si mi mes no a pasa di dje. Pasobra mi por lesa kinan, ok, sopi mix, ok, si, bay haci sopi mix, no. Mi ke sa dicon. Ki pa hasi, etcetera, etcetera, etcetera. Dus m'a test tur kos. E úniko kos ku m'a keda kuné keto no, pasobra keto no ta, bo no por keda largu riba dje. E ta, e ta peligroso pa bo salud si bo keda largu riba dje. Vooral e dirty keto. So bo tin dirty keto i clean keto. Pero fasting si, su benefisionan ta asina grandi i asina, mi no por splika bo, asina enorme ku si pa resto di mi bida lo mi keda fast. Esei ta kla kaba, esei ta done. Esei tambe m'a wak e researchnan, anto m'a kuminsá djaluna. Awe sí m'a kuminsá haña doló di kabes di e fasting ei, hamber ta dal. Awo ke mi tin hamber, mi por kome kiko ta awo. Mane, awe ta mi di fast, dus awe m'a kome te djodosor, mi ta bai kome te mañana atrobe. Pero wak. Bo mester djis pasa dor di dje laga bo kurpo kustumá. Ami no ta fast, pero intermittent fasting ya kaba. Sí, ta duro. Te promé Tur hende ta diferente. Mi ta bisa bo, esun ku ta dal mas duro tabata e 50 ora i mi a bai un bia 61 ora. Mi no a yega 72. Mi ta. Sin kome? Sin kome, sí. Pero bo ta, bo ta train kesinan, bo kurpo no ta. No, no, no. Mi no a train. Mi a hasi el e aña nobo. Mi a hasi e dia 31, dia un ku dia dos. Ora James será. Sí. Bon, será no. Ketu i mi no a train. Paso James, ya, James ta será verdad. Ami no ta traha así. Jeff no sa dale. E tabata duro, pero bo tin ku pasa over dje. Pero otro kos si no. Dolor di kabes ta normal, hamber ta normal, pasobra kustumá di kome piki, snack, bla bla bla. Netflix, kome, cinema. Dus e ta bai ta duro. Pero si un hende bira malu di algu bon, esei ta bisa bo ku bo ta tóksiko. Mi ta bisa bo den bo kofal, pero esei ta en general, no? Dus, si un hende kome un un kuminda healthy anto bira malu, sinti e malu, si kuminda ta bon bon no ta dañá, ta pasobra e ta tóksiko. Ki fasting ta hasi? Fasting ta detoksifiká bo sèlnan, bo proteina, bo stem cell, bo higra, tur kos. Dus, Magina bo si ki den nos kue un wòki tres ember ku skròp, anto ban skròp e flur. No ta bai ta leuk. Bo ta na rudia bo ta pasa malu. Dus ta ta normal ku ta sinti bo tiki weird òf malu òf manera ta bisa ku ei foggy den bo mente ta dor di e fasting no. Pero otro bes bo bai wak e benefisionan i wak fasting no ta nobo no. E ta nobo e trend ta nobo. Pero fasting ta existi prome ku Cristo kaba. Dus e tempu ei anke nan ta ta Pa religion, nan ta ta realisá ku, ey, shete dia sin kome, pero kon bin mi por tin tantu energia asina? Kon bin mi a sinti mi asina bon? Kon bin e dolornan a bai? Kon bin e tal kos a bai? Dus nan a ripará kaba, i si bo wak Sócrates, ku ta un dòkter promé ku Kristu, e tabata kura hende ku fasting kaba. Dus e ta nada nobo. Ta djis e konan bieu, manera tur kos ta bin bèk. Pero manera bo di, e benefisionan ta ta inkribel. Dus. Fasting Jeff ta un kos ku tur hende supos di hasi. Tur hende. Tur tur hende. Doesn't matter ken bo ta, ki bo ta hasi, etcetera. Si bo ta den preparashon pa triatlon, obviamente bo no por fast mesun tantu ku e por ehempel ku tin suku. Pasobra su prioridat ta kita for dje pil di suku ei, kita for dje metformin, drecha su su insulin resistance, reverse su type 2 diabetes. E tin un otro meta. Abo ku ta bai kore, ya, mi ke men 50 mi mi sa kuantu ku kore na pia ta otro otro kos. Dus den bo dianan low lo ta bon pa bo fast pasobra ku bo bo ta bai build mas kondishon i mas muscle quality dor di fast i no lubida Jeff ta bezig ta limpia su kurpa dus ki ta pasa nutrientenan ta wòrdu absorbá mihó dor ku Jeff ta haña mas forsa mas energia mas kondishon drumi mihó etcetera dus Jeff ta bai bira e atleta ku Jeff ke bira pa via di Haciendo un, un, vamos, vamos bisa manipula di un manera of otro su salud. Dus, Ma, ma ora bo papia, ma gewoon mi subi stage ka para asina aki. No, e, e fast is Awo amazing. kiko bo ta adviseer un hende ku ku fast? Eh, kuando bia pa sima ku fast? Bon pregunta. Boy 40 aña bo por fast mas, riba 40 aña bo no por fast tur dia. Pero mas Niun desde hende, kuanto? niun hende, wak, niun hende por fast tur dia. Aha. Esei ta fout. Loke sí nos tin ku siña hasi ta no kome snack, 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 kuminda, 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 number un. Number dos, mester tin un pa tur hende, atrobe, mi ta papiando di deporte. Bo mester keda 12 ora sin kome. Kiko ta signifiká esei? Si bo a kome shete ora di anochi, mañana mainta shete ora ta bo kuminda atrobe. E koe kome shete ora, bai wak notisia, kuminsá wak un pelikula, djes ora, bole kome, ba snack, that's wrong. Paso atrobe, bo no ta duna bo intestinonan e chèns di sosegá i deskansá. Esei ta bai trese problema op de lang duur, bo ta bai haña bo den problema. Ta p'esei tin tantu hende mal asina. Bo comprende? I den bo eksperensia, un pregunta kinan, kiko ta mas benefisioso ora abo hasié? Bo hasi mas intermittent fasting tur dia òf bo kome normal par di dia anto dos dia ègt full fasting? Bon pregunta. Un, no, tur dia no. M'a purbe si, m'a djis purbe pa purba, pero no, no ta, no ta manera así. Dos, dus, mi dia normal, no fasting, no intermittent, ta come mi ultimo cuminda seis or di atardi pa seis di mainta. Esei ta normal, e no ta fasting. Fasting ta dje, intermittent ta dje seis ora, ke men, si mi stop di come cuater or of dje dos or, mi ta come siguiente dia seis or, si ta dje seis ora. Mi ta bai. Mi dia libernan ta djaweps i djadumingu, dus dos dia ku mi ta fast sigur ta dos dianan ei. E djadumingu mi ta bai 24, dus di breakfast djadumingu pa djaluna breakfast, un dia 24. Djaweps awe mi ta bai di mèrdia pa mañan ku ta bira un 18 pa 20 ora, anto mi ta kue un otro dia den siman depende kon kos ta bai, mi ta kue un dieseis. Mi ta kue un dieseis, un 20, un 24. Un bia pa dos luna mi ta bai un 36 of un 48. Dos dia sin come nada. Sin come Awa cu awa. te of Awa, awa green so? tea. Ora di fast, bon pregunta, bo mag di bebe awa so. Bo mag di tira un tiki Himalayan salt den dje pasobra e foggy ta bo mineral ta drop. Un ta Ah, hamber bo así ta mi haña. ta haña. Si, si, si. Mi keda haña mi Prome kon ku ta cabes bai ta bo mineral ta drop. Ta p'esei bo ta sinti bo sneaky. Ata abo ta relate no, mi tin hamber, mi ke come pasobra logisch esei bo ta pensa pa ta bo Si. mineral. Dus foggy, Himalayan salt. Esei no yuda. Koffie pretu, esei no yuda, koffie green tea. Dus e kuantu kon eso bo bebe durante fasting. Anto esei bo tin hasi un water fast of un liquid fast. Dus esei mi ta hasi. Pero awor bo a kuminsá fast bo bisa ora un aña i mei pasá tòg? Dos Sí, aña i mei. sí. Kiko bo mes sinti di bo mes manera desde ku bo a kuminsá fast manera kiko bo a sinti ku ku bo a bira mas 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 mas. Hopi mas, mi ta mi tin gana energétiko kaba, bo konosé mi. Sí. Pero awor ke mi tin energia pa parti, dus pa parti mi mente ta hopi mas kla. Hopi mas creativo. Mi blood test nunca tabata malo, pero awor ke ta casi casi perfecto. Dus mi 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 haci un physical totally, loke ta colesterol, ligra, etcetera, etcetera, etcetera. Ya, mi ta gewoon sinti mi mi ta sinti diferencia. Mi a baha peso si, dus hopi hende, ey, ke pasa bo? Bo a baha hopi peso. Ta berdad ku mi a baha peso, pero no ta door e fasting. Mi a purba keto, mi a kita carbs, mi a pone carbs, mi a hasi kiko, mi a hasi kiko. I e René di antes ku ta ta hisa peso pa bodybuilding a bira un hoki René ku ta buskando health. Dus esei a pone mi baha peso, no a feit ku mi ta fast ni nada. Bo ta bai baha peso ku fast si bo kier. E no mester asina. Pero ora di fast bo no ta perde muscles? No. Esei ta kos ku hopi hende ta kere, ta un bon pregunta, pero juist no, e no asina. Pasobra ku loke ta pasa ta bo kurpa ta bai bisa, epa, ok, mi ta hina di kome. Un, e ta bai den un defense mode, dus e ta bai warda na loke tin. Dos, bo kuma ta bisa danki Dios amo ku ta kome. Awor mi tin un chèns por fin di bai drechi kinan, drechi nan, drechi nan, drechi nan. Awor, despues di tres dia sí bo ta kuminsá pèrdè muscle. Ja. Bo komprende? Despues di tres dia. Pero si bo a bai buska e rèkòrt di fasting, ta tres. Despues di kuantu dia? Despues di tres dia. P'esei un fasting, nan ta yama 48 ora the perfect fast. Anto 72 ora ta echt ora bo ke pusha de limit, pero mas ke esei no ta konsehabel pa hasiel unless bo tin un issue. Wak, hende ku kanser ta wòrdu kurá dor di tres siman fasting, un luna fasting, kuarenta i piko dia fasting. Pero bou un supervishon médiko, esei ta ful otro kos. Ful otro kos. Dus, pa nos ku ta gewoon kinan nos ke di the health benefits, ami bisa no bai mas ku 48 ora. Leu leu push'é por ta un bia den seis luna, un set un tres dia, pero djaf den tres dia bo tin un lever kon un higra nobo. Dus bo higra ta wòrdu generá. Ora bo bai Colombia bai paga 5000, 6000 dòler pa regenerá stem cell, den tres dia ful bo kurpo tin stem cell. Serio? Si bo gewoon stap i kome tres dia, 72 Bai ora. busk'é, sí, busk'é. Pero por kuminsá un luna, ban bisa e luna, e siman ki mi a kuminsá, intermittent, no? So bo ta papiando di fasting so. Sí. Anto ora e e un e fin di luna aki mi ta purba un dia full. Aha. Dje manera bo bisa 24 aña ora. aña nobo mi ta purba dos dia. Korekto, sí. Anto wak ki effect, anto dje mi ta sigui sigui wak ku e intermittent. Sí, sí. Pa ripití, dus intermittent, laat mi hasié dos bes, tres bes pa siman. Un 24 ora, un bia den un siman, den dos siman, un 36, 48 ora, un bia den dos, tres luna. Pero it's worth it. E ta duru? Yes, e ta duru. Mi a pasa 48 ora, mi a pasa duru, mi ta gaña bo, paso. Pasobra ya, si bo no ta sinta ketu ta pió. Pero eigenlijk e mihó ora pa festa ora bo ta busy, pasobra bo ta pensa riba kuminda ora ei. Bo ta komprendé? Si bo a sinta ketu anto nada di hasi, ayo, e tòsnan ta bai ataká bo, e ta difísil. E, ami tempu mi tabata, mi ta kòrda tempu mi tabata train, anto mi mi sa pero a bini den mi mente, nan ta bisa anochi promé bo drumi ta bon pa bo dal un glas ku lech. Golden milk. Nan ta bisa ku esaki ta lanta bo metabolismo ora bo ta drumi pa ku e ta yuda. No, no, no. Awo esaki ta e ta un fake news manera Donald Trump ta bisa of kiko ta Sí, of sí, of sí. no sé studies ta represa. Totalmente fake, pero totalmente fake news. Pa kuminsá lechi ta kos di mas malo ku bo bebe. Nos ta úniko, ban bisa, especie ku ta bebe lechi di otro bestia of di otro hende. Niun hende ta bebe lechi di niun otro hende pa kuminsá. Number dos, no lubida, si e baka ta hormonisá, e steak ta hormonisá, e yoghurt ta hormonisá, e lechi ta hormonisá, e keshi ta hormonisá. Dus, wrong. I bo no mester lechi. Nos mester lechi di pechu di di baby. Despues di esei bo no mester lechi mas. Ami despues di dos aña te awe nunka mas bebe un glas di lechi. E ta miki nan. Pasobra Mi almond milk ku bo ta bebe? No, niun, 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 niun. Bo no mester lechi. E kalki ku vooral hende muhé ta preokupá kuné, bo tine den berdura. I by the way, e kalki di berdura esei bo kurpo wòrdu traha pa apsorbá. E lechi ei e ta apsorbá 100%. I bo no mester di dje. Ta un kreensia bieu i ta wak. Tin yen kreensia bieu, tin yen kosnan ku pasobra wela hasié, mama hasié, tanta hasié, mi tambe ta bai hasié i mi ta laga mi yunan tambe hasié. Pero science ta bisa bo lechi ta Causa cancer by the way. Sí, definitely. Dus eigenlijk tur cos cu ta ver cu lechi, keshi, ami, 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 no, mi ta gusta un keshi. Nos tur, ami tambe ta gusta un keshi. Pero esei bo no ta ni come mas, nada di come. No, no, esei mi tin yo so, mas cu djes di 55 aña paso. E ta bin, esei bo sa, esei ta un cos no ta nada nobo. Atrobe, keshi ta tin vet satura, vet malo. E ta bin dje lechi, dje baca y wak. 90% di nos keshi, nos yoghurt, nos baca ta bin di un baca hormonisa. Ken ta bai find out awor ki ey e baka ki unda di unda ta? Ah, ta di tal area di Hulanda. Laat mi wak si nan tin tin grass fed. No, no, no. Bo ta drenta kuma bo keshi bai. Si, si, si. Bo comprende? Den tur e keshinan, si bo ta un hende, ban bisa e kos manera ta, bo ta adikto na keshi, e uniko keshi of dos keshinan ku bo por kome leu leu ku te awe a pasa siensia, Ta parmesan, anto aged cheese, dus keshi bieu. Parmesan, dus nos ta kla ke pasta. No mozzarella, mi no bini ta kere. Fout. Sí, esei tambe kier por traha mozzarella tambe, no bisa ta bon. No, no, parmesan of aged cheese. Ba cambia tur mi view, hon Hey, come awor unicorn nos por mi dale pasta bon ma an por a pensa pasta sin e parmesan cheese. Pasobra nos a kustumá na bo wowo, bo training, e kos ta hinká aki den nan, no? Esei, esei e keshi Pero mester. e ta No, pero smak di bon. yong nan ta bisa bo, kome keshi, kome bebe lechi, e ta bon pa bo weso, e ta bon pa Lechi ta bon esaki. pa bo weso, nan ta ta bisa si. Juist. Antes por ta. E tampoko no ta bèrdat. Si bo bai wak e paisnan ku tin ménos fraktura di weso, ta paisnan ku no ta bebe lechi. Bai busk'é. Trankilo, bai busk'é bin bèk si kami. Bo ta bai wak e. No lubida Jeff, nos keshi di nos tempo nos ta mucha ta otro keshi ku ta bin awor aki. Awor ku bo tin un fast, I have to make money fast, I have to sell fast. So ban hormensa e Pero baki wara, wara, fast. wara, wara, nos tabata yong, komo ke men ruman? Bon, nos ta yong ainda, pero no. Komo asi mi No, mi bieu? ke men, mi ke men tem nos ta mucha. No, mi bisa bieu, mucha. Pero e tempo ei no ta tin tantu problema of bestianan hormonisa manera awor aki. Dus E calidad di leche a bai hopi atras. Mescos cu berdura a bai hopi atras. Mescos cu cuminda. Awendia ta make it fast, sell it fast. Pero awor kiko bo ta kere mester wòrdu hasi? Pasobra ya mi ta kere tur e marketing tambe, tur e pushamento. Nan ta bisa tambe ku tur e bakinan ei ku nan ta pupu, tur e CO2 ta daña kopa pa e medio ambiente tambe. Kiko mester wòrdu hasi awor? Ku bo ta haya ku ku ya pa hende ku usa e mente pasobra e ta un mental switch mester ta. Prome kos mester bin ku nutrishon komo un les na skol. Ki ta pasa anos ta bayendo kaba no di papia. Pero e generashon ku ta bin awor aki ku ta e generashon di mas malu ku ta eksistí wak bon. Bai wak antes kuantu kaso ta tin diabetes i kanser anto wak awor aki. Entonces e generashon ku ta biniendo awor aki esei tin Merka mayoria di pais bankrut. Ku ta nan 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 seguro social di di salud. Ja. Esei tin nos bankrut. 500 mion nos debe ta na na AZV. 500 mion. Ke men kada un di nos ta pagando 5000 florin na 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 seguro. Bo a gasta 5000 florin, bo a bai dokter 5000 florin aiki? No kuminsá. Bo a kumpra remedio 5000 florin aiki? No. Nos bo ta pagando pa tur esnan ku ta malu. 5000 florin. Ja. Nos tur ta pagando. Dus, promé kos ta eduká nos muchanan. Dus kuminsá ku nutrishon na skol. Di dos, mester bin un kambio den taxation di sierto produktonan. E ta duru, mi sa. Pero, si mi no a keba bo un sigaria, ki mas ki sigaria? Mi a manda e djeshete for ei. Right? Boom! El a drop. Kuantu hende tuma owendia? Fuera ku mi a spanta bo ke ta na bo longkanker, mi a subi prijs pa si bo ke huma, bo ta bai saka sèn. Ok. Dus mester kambia accijnsnan, mester bisa taxnan, mester bin mas promoshon i edukashon ki ta healthy of no, pasobra atrobe hende ta kere ku yoghurt ta healthy of ku Greek yoghurt ta healthy. No, e no ta. Pero mi no por kulpa bo pasobra media of manera bo di ta wòrdu merkadeá ku no, yoghurt ku hopi suku ta malu pero Greek yoghurt si ta bon. Ki mi ta hasi? Mi ta buska Greek yoghurt pasobra ku esei mi ta wak. Sí, sí, sí. Esei mi ta follow. Dus mester bin banda di edukashon mester bin kampañanan ku ta ku ta no konvensende pero mustra hende ku siensia dor programanan pa wak ok dikon e koki ta malu pa bo anto ki ta ki bo por remplas'é. Dus no bisa bo so ke ta malu pero bisa bo tambe ki bo por remplas'é. Trahe bo mes na bo kas. Almond milk, kumpra e almonds bo mes trahe. Esun ku bini den paki e ta prosesá. E paki ta para einan kiko ora abo yega einan. Kon abo sa ki dia e paki yega Aruba? Kon bo sa kuantu dia koi tin nan? Ki mishi koi keda bon un dos tres siman? No, almond milk ta healthy tòg? No, Rene di lechi baka ta malu. Mi stòp kome lechi baka mi ta kome almond milk. Pero esun den paki bo a kome ta prosesá. Bo ta kome anto esei mi sa nutrishon ta komplikado. Mi no ta kulpa tur hende pero si mi ta bisa hende Djis please pensa prome bo wak. Ora bo bai come algu puntra mes kiko ku ta hasi pa mi. E smaak ta bon, ok bon. Pero ya, e ta lechi i lechi no ta bon. Ok, ki mi por hasi? Mi tin gana di come un yoghurt. Ok, kefir. Kefir ta next option ku ta lechi fermentá. Once un produkto ta fermentá e ta muchu mas healthy. Ya, ora bo ta papia di ya, Rene si bo no sa koe bo no ta bai pensa riba koe mi ta komprondé esei. Pero meskos ku bo ta bai den bo telefon, bo ke e latest mixer, esei si bo ta buska. Ha? Of e latest headphone, esei si bo ta buska. Hinka interes, ok, kiko ki ta? Kon mi por substituí? Dus hasi un tiki research leu leu sikiera, lesa e label, wak patras. Ok, tin para low fat, nan wak patras. Uso, pero e suku ta 40 gram. No, koke no ta bon. No, low fat, bai kuné. Djis pa bo gaña bo mes ku nan un produkto low fat. Sí, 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 sí. Loke mi ripará tambe e e e holidays nan vooral awo tin e Thanksgiving kome hopi turkey djei ta bin Sinterklaas boom despues ta bin Noche Buena Pasco Ham, tur ta ayaka, tur ta kiko kiko. promoshon pa kome hopi i e kono ku no ta bon mayoria biaha Sí, ke si yo tur e kone. Korekto wak. Bèrdat ta nos tur ta adikto. Ami ta gusta kome. Abo gusta kome? Gusta kome. Nos tur ta adikto. Dus ki ta pasa? Nos tur ta buskando algo, you know? Nos tur ta kai den e trampa, nos tur ta wak mucha muher bunita ku e lechi na su boka, anto bebe un glas di lechi. Ku smak. Nos tur ta wak. Wak e chik bebe lechi. Sí, bo ta komprende mi ke men di. Dus, pero bai puntra bo mes di unda tantu malesa ta bin? Di kuminda. Ah, bo no ta malu pasobra bo no ta move, bo ta malu pasobra bo ta kome malu. Dus eigenlijk ora bo drenta un un supermarket e ta bira full un huiswerk eigenlijk pasobra bo tin ku bai wak tur paki eigenlijk bon pa pa ne kiko ta bon Pero pasobra. Jeff, eigenlijk si, paso ta si bo tin kambio ki den. Ja. Mi ke men bo bai pump station anto tin kuater tanki di diesel anto abo tin gasolin bon ta yena bo tanki toch? Ja, No, ja, ja. einan si bo ta sigui kore bai buska otro. Pero e supermercado ah low fat hinka den. Ah no, esaki hinka den. Ah el a sin aña, banga den. Ah, excuse, kiu kiu kiu. Bo bo no bo no bo biba asina ei pasobra mi ta bisa tur hende bo por sinti rato no sé ke papia ku bo, dokter. Boom! Bai notisia. E ko meestal den de meeste aki, ey, si bo sigui asina ei bo ta bai haña tal tal kos. En ta pasa asina ei. Sinti malu, bai dokter, bai, el a bai chèk mi tin, mi sa mi tin doló aki nanan. Eh, bo sa ki bo a saka potret. Ey, bo por sinti rato, mi kos a revisa bo. Nos haña un tumor. Ho! Komportá! Mi ta kore, mi ta triatlon, mi ta kiu kiko. Bo wak bo ta kome? Bo ta kome mi grandi? I ta p'esei mi ta tuma e kos hopi na serio, pasobra mi a wak e kos si pasa demasiado, demasiado biaha ku gainan di 39 aña atake kurason. Mi ke men no ta normal, tòg? Mi ke men yo, bo bida kambia nan. Bo a atake kurason ku 39 aña, bo bo keda na bida, pero bo bida kambia. Awor e parti di, pasobra hopi hende tambe mene, bo mester air fryer tambe bin enduro. Ki bo advies pa air fryer? Pasobra hopi hende ta bini koe e french fries tira den air fryer, zogenaamd nan ta kere e, nan ta kere ta healthy. E french fries ta e problema, no air fryer. Air fryer ta bon, pasobra wak, no tin ni awa, ni zeta, ni nada. Ta ku aire bo ta kent'é. Ami tin air fryer na mi kas. Pero ki mi ta hasi, por ehèmpel, mi debilidat tabata burger and fries. Pero, fries, mi ta kohe batata dushi, kòrt'é manera un fry, i keda den air fryer. I mi ta usa air fryer. Dus ami ta hasi tur kos, by the way, den mi air fryer. Dus air fryer ta bon. Ok. E batata ku bo hinka den dje, sea ta batata blanku òf sweet potato, e nan ta bini diferensha. E air fryer no ta e problema. I tambe un kos mas, e ban bisa e hendenan ku tin muscle grandi, bo ta wak hopi bia nan ta kome seis dia super bon, super clean, por ta un tiki hopi bia pero tòg healthy. Anto un dia nan ta go all out ku e sweets, ice, ki bo ta rekomendá djis? BS, e ta BS. Pasobra atrobe, nos ta inventá excuse pa kome algu ku bo sa ku ta malu pa bo. Jeff hasi 50 aña we man kome. No, promé lo pensé ami de de mi senta ahora mi hasi mi 50 tambe. No, un ehempel mi duna, no? Ok, Jeff hasi 20, Jeff hasi 24 aña awe. Sa eso no mihó. Ki nos ta bisa? Uno ta bai grato, ban kome tal tal kos pa nos selebrá Jeff su kumpleaños. Pero nos usando Jeff su kumpleaños komo excuse pa nos bai kome kos einan. Dus, i ki ta pasa? Esei ta e problema, bo tin, bo sa, bo tin mor un punto nan. Esei ta e problema ku nos ta wak Instagram i Facebook i otro kos, bisa pero wak ate guy ki guy ta kampeon di mundu wak, el a kabi gana, el a bai kome kuater pizza òf ku ice cream. Pero pensa un rato, bo ta kere ku e ta bon? No, e ta un excuse pa bo kome algu ku no ta bon pa bo. I atrobe. Pero, sorry mi ta corta bo. Ora nan bisa bo bay dal un carera grandi, mene bijvoorbeeld vooral por ejemplo un marathon, nan ta feed bo cu pasta. Awo, pero mi a tene tambe cu bijvoorbeeld hopi hende gana di Tour de France cu a come pasta tanto esei ta sufri di suco. Kico, kico ta. Nos a cuminsa e conversacion aki cu come, come, come. Pero kico ta bon pasta? Pero ora ki e whole grain pasta ora bo tin cu come, e ta duna bo e mes effect? No, corecto. E úniko granonan ku bo por kome, nan mester ta whole grain i intakto. No whole grain ku wòrdu mishí kuné. Kimi ke men ke esei? Un pasta di garbanzo ta zona healthy, garbanzo ta un bonchi, bonchi ta healthy. Korekto. Pero pa kambia struktura kímiko di e produkto, dus e no ta sirbi. E mester ta grano, dus òf whole grain pasta, òf whole grain rice, òf brown rice, dus manera e produkto bin, asina bo tin di kome. Anto ora ei bo no tin problema. By the way, bo por kome tayo di aros blanco asina aki, right? Mi naba e mesun tayo di batata dushi bo ta kab'é, right? Pasobra e batata dushi e nan tin power. E ta asina heavy ku bo no por kaba un tayo asina aki. Pero e aros blanco tin un tiki saus, un par di kos den dje bo ta kome. Pasobra e ta kuminda bashí, no tin nada den dje. P'esei bo por kome hopi di dje. Dus, e creencia tambe by the way di come load up tin cu prome un carera ta coi loco. Ora cu bo fast dos dia Jeff, no ta nifica cu Jeff ta bashi. Despues di dos dia ainda bo tin 20.000 caloria den bo curpa. Ta pesey tin hende por exercise dos dia sin come. En ta aconsejabel, pero nos tin mucho mey cu core, mi ta corda cuando cu nos tin 72 kilometer of algo asina. Rice. Ah, cos? Tres dia. Sharina Winterdal? Fast. Tres dia fasting, el a core 50 y pico kilometer. No, se comida Brigitte. Ah, Brigitte. El bai mountain bike, come 50 y pico kilometer, tres dia sin come. Dikon pasobra bo ta, you're never out of calories. No ta existi esei, no por, you're dead. Ja, ja, ja. Dus, dos dia sin come ainda bo tin 20 caloria ku bo por usa. Bo comprende mi meni? Dus e koi load up prome ku karera tambe e kon ta traha asina. Si ta traha ku e siman prome bo ta load up, load up, bo por tin reserve, esei ta otro kos, pero no ku mi ta kome pasta anochi traha mi energia pa mi kore shen kilometer mañan. It doesn't work like that. No, e no traha Pero asina. semper nan propaganda e koi. Pasobra ku ken ta propaganda e koi, Jeff? Ken? Bisa mi ken. Bon, tur e revistanan ku bo ta ta wak, of bo ta wak tambe e karetanan tur nan ta mane ko, e hopi biaha tambe despues di, bijvoorbeeld despues di Iron Man, nan ta yena bo ku pisa. Bo ta yen pisa. Juist. Ken ta skibi revistanan ei? Esei ta un bon pregunta. Juist. No ta un nutricionista. No? No. Claro ku no. Ami ta ami ta den triatlon mi gusta ma partner up ku Sanin nos sa un revista. A nos ta skibi koe, a nos ta gewoon research kiu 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 kiu. Ki troya ta hasi? Everybody loads up on pasta. Ok, ya, artikulo. Un nutricionista bisa bo, it doesn't work like that. Ya, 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 ya. Awor kiko ta bo advies pa hendenan ku ke bin join bo of join un bo programanan? Bo mes sa, so bo no sa komo no ta e buman ku nan ta kere bo ta. Toch? I bo ta mas amabel. Kon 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 ya e hendenan por yega drenta awo of bo tin te of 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 of. Sigur ku si. Djis manda bo WhatsApp na 560 9522 lo bo haña un email ku tur e programanan. Bo por mail mi direct tambe si bo ke, AUA di Aruba, auatrainer at gmail dot com, i mi ta kontestá bo òf bo lo wòrdu kontestá via WhatsApp, anto ora bo por kis por ta pa bo e fasting challenge interesante pa bo, e bootcamp interesante pa bo, ke personal training, abo ke specific training, pasobra den bo kaso ta specific training bo mester, specific nutrition. Nos tin mucha, mi tin mucha ta guiando mayornan ku mucha tambe pasobra ya, manera mi bisa bo Ricardo, nan e kon mester kuminsá. Dus mi por yuda diferente hende, ma sorry pa ta den mi studio mi no siña nutricion di di fitness so, pero si no kon por yuda un hende ku ta hunga volleyball, triatlon, voetbal, baha peso, subi peso, colesterol, suku etcetera etcetera etcetera. Ma sorry pa mi sa pasobra atrobe den bida y den e level two bo ta haña bo ta haña koy, bo ta misi kami. Pa baha peso pasobra ke baha peso pa kore triatlon pero mi ta ripara algo ta strong something is wrong tin mi ta un feeling tin mi ta ripara tin mi den kombersashon bo sa kiko Jeff bai test bo suku un rato bin bek boom bin bek seis nos tin un problema hopi serio man leu mai bo triatlon ban take care di esaki prome despues bo papia di triatlon pasobra ta koko pasa mi mai ora mi papia oficina aki Jeff mi a ripara kon importante ta bo hasi un scan. Kon importante bo ta bisa na base un blood test pasobra ku nan ta misi ku bo pa punt A pero bo mester sa si tin B, C, D, E pasobra si no mi no por yuda bo i di dos mi a yuda bo ku esaki so terwijl akinan bo ta bayendo bayendo down i mayoria di bia di e personanan ku den kombersashon òf ora e midi nan mi ta ripará ku tin un issue mayoria di nan esei ta e problema mayoria ku bo a manda bai hasi test a bin bek ku un issue. Ja. Ku nan tabata sa. Ok. Marlon? No, ul Bo tin algo? Ultimo? Ultimo Vamos pregunta, si. Si tin pregunta, Pregunta los. aki na, ultimo pregunta pa awe. Rene, dikon nos no ta wak bo nunka den short? Polo, mi ta, mi ta den short, mi ta train den short, mi tin video potret den short. Mi ta keda den short, esei ta berdad. Kende mene hòmber ta train su pie nan, por ta esena ke mene. Net pie, net, net pie mi ta train duro, pero mi tin yen potret den short riba mi, mi, mi page, etcetera. Mi ta un hende ku tres kos mi ta bisti nunka. Mi nunka ta bisti slof, mi no tin slof na mi kas. Number dos, zwembroek, ku mi kohe speedo, tampoko nunka mi a bisti. Semper laga den short. I tres, mi nunka mi a hika den short, dus mi no sa, mi no por splika dikon mi no ta bisti òf kana den short. Pero bisti short, klaro mi ta bisti short. Pero abo semper ta den gym, nunka bo a kore, abo a landa, bo a hasi eseinan tambe òf? No, na chikitu si, na chikitu mi a landa, kore nunka no. Landa si, mi a hunga beisbòl, futbòl. I ma i ma landa i ma tennis. Dus e sportnan ku mi a hasi la mi pensa bon si ta esenan ta e sportnan ku mi a hasi. Awor kiko tin pa futuro pa Rene? Mene kiko ta next? Kiko tin pa Rene? Bon, mi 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 doel ta ku ya atrobe nos ke bin ku un programa di prevenshon pa Aruba. Nos ta bezig ku algu un tiki grandi tumando tempu, ma yega asina serka di a logra Un parti di e plan di prevencion di Aruba, pasobra cu. Esei ta cu combinacion cu gobierno? Si. E nan e cos a sinta, no? Preveni, no, no drecha. Drecha ta lat. Si, si, si. Preveni ta e cos. Nos, nos tin bay revamp e plan awor aki. Esei ta e, mi ta kere si mi por logra esei, mi a logra e cos di mas grandi den mi bida, cual ta de no yuda individuo of gruponan di doshen of treshen, sino yuda full Aruba. Esei mi ta mek riba dje. Obviamente boost e loke ta e bootcamp, e ofisina di baha peso. Ya kaba nan ta puntra nan pa e next challenge di fasting, manera a puntra mi kinanan. I bin ku mas programanan, i bin ku kos pa mucha, por ta bootcamp pa mucha. Dus mi tin varios idea ku nos ta planeando. Dia diesdos di december awor nos ta planeando un un healthy barbecue. Ku mi a prombiaba un healthy barbecue. Mi a tin un bon barbecue, anto Ya, mi ta duna un kada instancia un un deel di e barbecue, pero e ta bai ta un healthy barbecue. O kiko ta un healthy barbecue? Bo ta traha ku Por chef nan ehempel, pa si, kushina? ku chef, si, si, ku chef, si. Por ehempel, bo ta bai haña sweet potato i no batata blanku ni aros blanku. Por ejemplo, barbecue, ami ora pa bini barbecue ta kuenta di spare ribs ku galiña. Sí, healthy barbecue. So kon kiko ta healthy? No, no, no. E ta bai ta plant-based, dus bo tin opshon plant-based, dus bonchi. Sign me up. Of tofu. Ok. Bo tin kere bonchi si mas tantu, pasobra tofu hopi hende ta gusta di kome. Sea, si ta galiña, e ta bai ta un grilled chicken breast. Sorry. I por ta nos laga na e dos ta por ta un piská fresku tambe, fresku, no di paki. I bo tin opshon di sweet potato of brown rice. E banana ta bai hika den forno i no hasá. E Dus bo ta haña bo banana. Bon, e banana den forno i ta hopi hopi bo ta haña bo madushi. banana si, pero bai ta den forno. I nos ke kombiné ku un barbecue di diesnor pa pa dos or di merdia, anto sinku or pa sera e aña aki, e aña ku ban bisa ku ami ku mi team a krea pa sera ku un evento di fitness den stadion, pa bo tin e social distancing. Anto hasi un training pa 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 tur e miembronan esnan ku ke partisipá. Mi ta kere seta e plan ku nos ke hasi, pero pa futuro mi ke mi ke hasi lo mas ku mi por ku ta posibel pa loke ta fitness pa mi por retire un bia un dia mi ta kere ku mi soño ta tabata mi tin mi mes un health food restaurant. Epa. Kaminda mi por sigui yuda hende pasobra mi ta traha den health anto ora bo bin kome esaki mi sa kiko ey tal tal kos ah mi tin mi plan pa bo mi bisa bo ta no ta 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 ta. Amo ki ta kòke bo ta bo hire. Mi a traha un dos aña Con healthy tambe ma mak me e transition entre e comida galiña despues hende bin plant based Jeff me ta te prome plant based. Aha, aha. Pero bo sinti bo bon e tembe, right? Sí, así mi hopi bon. Hopi cos a cambia. Da, door di corona eigenlijk un dia amo si nada no bin Aruba, na mi cuminsa come, anto mi cuminsa come toko, pero mi lema bisa, mi pa januari mi ke cuminsa bai full plant based atrobe pa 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 e next Ironman ku mi ta bai hasi, anto Y ora si mi ke bai full focus. Y e ta hopi en Aruba, no? Hopi hende a bira vegan, vegetariano. Ba bisa pa bisa mami ke mami concentra. Mi di como ta cuminsa ta januari, cuminsa mañan. Kier ta bisa no, no, no. La mi cabi come e luna y mei ki fatal. Pa dje nan mi bai drecha mi bida. No, no fatal. Mi ta break in, mi ta break in. Asina nos ta. Ami mi a come un bahalai cu e pastechi yen kop. So mi di mañana mi ta bay cuminsa e intermittent fasting. Ainda mi tin Claro, un paso, dolor ki sí, daña paso di ba, ba, tres barrica, dia largo. e wak, un ta fasting e problema. Ta loke bo hasi prome ke fasting, ta pone Mi ke sa, fasting pero ta ya, problema pa bo. mi no expect ke lo mi lo a keda sintiele. Mi ainda mi ta sintiele. Si bo come malo, verwacht malo. That's it. Si bo ta sinti malo, bo ta subi peso of bo ta bira flow of bo tin energia. Cuminda ta e ta hopi mas grandi cu bo abo sa. Sí, sí. Nos ta pensa. Y ya, na Aruba nos tin tendencia di nos por a cuminsa move mas pabia di covid, pero e cuminda ainda nos ta na hopi na werk na Aruba. Hopi na werk. Sí, pasobra mi ta kere tòg, manera bo ta bisa, e plan di bo mester ta, mester cuminsa mane cu mane taxes nan riba cosnan cu ta malo, con cu nos ta importa, mester cuminsa wak nan, mester cuminsa pusha cu nan localnan mas dilanti. Dus, ya, mi ta kere tin tin hopi cos mester wòrdu hasi ainda pa. Sí, mi por mi por divulga algo. Nos kier mustra un pilot project dor di cu e seis districto cu e tanto hende, anto guia nan tres luna, anto traha un rapport, anto tres rapport pa wak wak si bo hasi tal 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 cos, wak ki ta pasa. Nos kier a pidi por ehempel e troki pan pa tin un algo healthy, dus tin un opcion healthy, anto pone. Dus ora mi yega troki pan pa come pan galiña mi ta wak cu tin un mesun pan di galiña pero e ta bai ta chicken breast, e ta bai ta un pan bruin, e ta bai tin no lechuga, pasobra lechuga no tin nada den dje, pero ta bai tin bo por pone spinazie den dje, asina. Nos kier hasi caso mericanonan ora bo yega na caha semper tin rotzooi. Kico bo pone? Kita rotzooi anto pone fruta cu healthy. Pa wak si nan ta bai piki, ora mi piki, nan piki esena. Esena ta bon. Sí, nos tin, nos tin varios idea ku nos kier a hasi den e plan di prevenshon i nada. Dus ban spera ku otro aña e por logra. E groothandelnan ta bai gusta bo mas. Vooral esunnan di e kos malo bo ta kita nan spot. No, hopi great. Mi no sa si bo tin algu bisa ainda Rene? No, no, bon, mi kier a djis gradi bosan, gradisi bosan pa e chance aki pasobra ya, pa mi ta un chance di papia di Di e tema ku mi ta hopi pashoná ku ta salud. Dus danki pa pa invitá mi i mi ta bisa tur hende atrobe e regalo mas grandi ku tin den bida ta salud. Sin salud bo no tin nada. Mi no ta kende e hende ku ta bisa bo nunka mas no kome un bolo of un pastechi, no, mi ta bisando bo esei. Mi ta bisando bo kis di e dies bianan purba kis ocho bia bon. Ya, moveshon ta importante i mi kier agradesí tambe mi team. Ku a yuda mi yega kaminda mi a yega awor ki paso pa mi ta un hopi importante ku ta Sanin, Gina, Michael, Eli, Kurt tambe hopi importante. Danki na nan ku yuda mi bo sa bou op loke mi ke bou op. Mi ke mi ke bou op un fitness empire pero ku e meta pa yuda mas tantu hende ku ta posibel pasobra mi a wak sufrimentu, mi a wak murimentu, mi a wak atake kurason, mi a wak hende pèrdè pia, mi a wak hende ki ku bon amigunan di mi serka i mi ta haña e ta innesesario. Bo comprende? E ta innesesario pasobra mi ta haña bo hopi iresponsabel si bo ta un kasá i ta wòrdu papia ku bo i bo no ta wòri i pa bo via e kasá, e mama, e muchanan tur ta bai sufri pasobra abo no keda kuida. I esei ta e mensahe ku mi tin eigenlijk, bo sa kuida bo mes pasobra ku ora abo bira malu Jeff bo no ta afektá Jeff so, ta tur hende rònt di Jeff ta wòrdu afektá. Ja. Dus ban pensa asina i un bia mas danki pa boso invitashon. Hopi éksito ku e programa. Mi sa ku ta hopi ku skucha, hopi mira i mi ta gusta e nòmber tambe, Sopi Mix. I ya, sa yen tema interesante ku ta hasi programa muy variá. Sí, sí, nos ta purba hasi variá, mas variá posibel. Bueno, si bo a pasa belasting ora di kuminda, ta hopi variá Sí, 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 sí. No, pa nos ta un, ta un honor pa bo ta acerca nos. Vooral, ya, nos a papia hopi kos, mi ta kere di bo mes, hopi kos tambe di ko, i manera bo ta bisa, no, ta, ta, wak, ta, e kos ki ta, manera esaki ta mi motor. Anto si ami no kuid'é, Juist. Sa, ta, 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 ta mi mete dañ'é. Dus, i, i sin, manera bo ta bisa, sin health no tin, no tin plaka, no tin movishon, no tin nada. Dus, hopi, hopi danki pa aseptá nos invitashon. Ta spera pa bo tambe e great mes ku nos aye. Sigur ku si. Malon, mi sa sabi ke bisa? Super great, si. Di mes mi lo tuma contacto despues. Alright. Awel, gran danki na tur hende ku a join nos awe. Si bo ta bai tende despues tambe, hopi danki pa tune in despues. Nos kier a gradisi Subway, nos kier a gradisi Tech, nos kier a gradisi Giannis i tambe Seitar. Ya, nos kier gewoon advisá meneer René di, kòrda, bo tin un kurpa, un body, mantené koe un tèmpel bo tin. Si bo no kuida esei, bo no tin nada. Sin salud bo no tin nada. I mi ta spera ku e show ki por a yuda bo den algo, si bo ta tin preguntanan ku, by the way, si bo tin preguntanan ainda despues ku bo ke manda puntra, djis manda nos, manda pa nos, nos ta zorg pa yega na Rene, i Rene lo tuma kontak ku bo mes òf anos lo tuma kontak ku bo. Hopi hopi danki, otro siman nos trae un biaha mas ku Soppy Mix, ku otro programa hopi great, i nos ta wak otro otro siman bek. Thank you. Happy Thanksgiving, come healthy. God bless.